ลวงพ่อชาแล้วหลวงพ่อชาท่านก็ได้ตอบมาแต่ว่าโยมพ่อเป็นคนที่ละเอียดแล้วก็รอบคอบท่านอัดเทปคำตอบนั้นมาในเทป And my father, he told me that the letter that you wrote to me, I took it along to Ajahn Chah for him to read. And the nature of my father is that he was somebody who was very thorough, very careful. And so he took a tape along with him as well, and he recorded Ajahn Chah's response. ในคำถามที่เราถามไปนั้นเราถามว่าเราก็เล่าถึงเหตุการณ์ตลอดระยะเวลาวันครึ่งว่าสภาวะที่มันเกิดขึ้นนี้มันคืออะไรมันเป็นยังไง And in that letter, as mentioned, the question that I asked of Ajahn Chah was all of these things that had been arising in that 1 day and a half that I mentioned before. What does it all actually mean? แต่ว่าก่อนที่คำตอบจะมาถึงนั้นปัญหานั้นถูกแก้ด้วยตัวเราเองแล้ว However, before that, my father brought the answer to all this. Within that week, my own mind had actually solved the question. เราไม่สงสัยในปัญหานั้นอีกแล้ว And I had absolutely no doubts within that question anymore. แต่ระหว่างที่เราสนทนากับญาตินั้นพอดีโยมพ่อก็เปิดเทปให้ฟัง And while chatting away with all my relations, my father, he turned on the tape for me to listen to. ในเทปนั้นก็พูดตอบหลวงพ่อชาท่านก็อ่านจดหมายแล้วก็พูดให้ฟังถึงเรื่องที่ตามปัญหาไปท่านก็พูดประมาณสัก15 นาที 20 นาที And on that tape, Ajahn Chah, he read out the letter that I wrote and then spoke for about 15 minutes in answering my question. แต่สรุปแล้วในเนื้อหาในจดหมายนั้นท่านตอบมาว่า And in summary to the contents of my letter, สภาวะหรือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั้นเป็นนิสัยปัจจัยเก่าของท่านตันเขา Ajahn Chah, he said that all these events, these phenomena that are arising within the mind, they are due to the supportive states, the strong conditioning that one has carried across with one from past practice. แล้วท่านก็พูดต่ออีกประโยคนึงซึ่งเราก็ไม่ค่อยได้เราก็เก็บไว้เป็นความลับไม่ค่อยได้พูดให้ใครฟังโดยส่วนมาก And he said one more sentence which normally I do not relate to people. I keep that as a personal secret. I've never really mentioned it to many people. นายโยมจะฟังไหม You want to know? จะฟังเลยท่านก็พูดต่อไปว่าท่านก็พูดต่อไปประโยคนึงว่าชาตินี้เป็นชาติสุดท้ายของท่านแล้วล่ะ And Ajahn Chah, he said on this tape that this is the last life of Prattam, of Ajahn Dtun. แต่เราเป็นคนที่อาจจะมีกิเลสมีทิฏฐิมานะมีความอายแล้วก็พูดสวนไปในเทปนั้นบอกว่าตรงนี้มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับคำพูดของท่านมันขึ้นอยู่กับเราว่าถ้าเราไม่ปฏิบัติก็ไม่สามารถที่จะรู้ธรรมเห็นธรรมได้แต่เราถ้าเราปฏิบัติก็อาจจะรู้ธรรมเห็นธรรมได้ And it may be due to kilesa or personal conceit that when I heard this on the tape, I said to those who were there that it may not necessarily be so like this. This is completely conditional upon my practicing further. If I do not practice, then this will not happen. If it is to happen, then I have to continue with my practice for it to be so, as he said. ตรงนี้เราก็ปกติแล้วก็ไม่เคยพูดให้ใครฟังอันนี้ไม่รู้ยังไงพูดให้โยมฟังนะ Normally this I do not relate to people. I'm not sure how it's actually come about that I say it this time round. แต่ก็ฟังไว้เฉยๆแล้วกันเป็นเรื่องเล่าอันนี้หลังจากนั้นเราก็ไม่ค่อยส่วนมากเราจะมัวจะคุยกับญาติไม่ค่อยจะสนใจเทปนั้นอันนี้เสร็จแล้วหลังจากคุยกันโยมพ่อเราก็บอกว่า
จะเอาเทปไปไหมเราเป็นคนมีนิสัยไม่สนใจในการอ่านหนังสือและฟังเทปเราก็เลยไม่เอาไว้ After that, I just continued chatting away with my relations, and my father, he asked me if you want to keep a hold of this tape, and my nature is that I never given much attention to reading or to listening of tapes. แล้วเราก็ลืมเรื่องนี้ไปเลยไม่ได้สนใจจน15 ปีให้หลังแล้วก็มีโยมพ่อพูดขึ้นมาตอนเป็นพระแล้วก็เลยให้เขาไปหาดูเด็กพวกหลานก็ไปอัดเทปเพลงแล้วก็เสียไปหมด I did not wish to hold on to this tape myself. I had my father hold on to it, and I completely forgot about this tape actually for about 15 years. And it was my father. He brought this subject up one time when talking with other people, and my father said, "I'll get that tape and we can listen to it again." However, when he went to get the tape and found it, it happened that some of my younger cousins or whoever had recorded some music over it. น่าเสียดาย It's quite a shame, really. แล้วก็พอหลังจากนั้นเราก็ไม่มีทรงแต่สติแค่นั้นแล้วก็เราก็ดูว่าสภาวะของจิตจะเป็นยังไงเพราะว่าเราไม่เชื่อว่าไม่มีเหตุผลในการที่จะละกิเลสขาไม่สิ้นไปจากใจได้ And so after that, during that period, like I said, I wasn't doing formal practice. I just had mindfulness, watching over my mind, observing this change in my mind and seeing the condition that the mind was in, seeing if things would change. Because like I said, the necessary causes for the complete letting go of lust, of sexual attraction, they had not been put in, and yet the mind did not have any emotions of this at all. หลังจากนั้นประมาณถ้าเดือนกว่าหรือเกือบ2 เดือนเนี่ยจิตก็กระเพื่อมขึ้น And it was about a month or 2 months after this event that things started to ripple again in the mind. คือมีอารมณ์กระเพื่อมขึ้นทำให้เรารู้ว่ายังเหลืออยู่ And so emotions started to bubble up in the mind, and then I knew that there were still emotions remaining. แต่เรื่องวัตถุธาตุทั้งหลายรู้สึกว่าหลุดออกไปความยึดมั่นถือมั่นในวัตถุธาตุทั้งหลายรู้สึกว่าไม่มีอยู่ภายในใจจิตเรารู้สึกว่าไม่ติดอยู่ในวัตถุธาตุทั้งหลาย However, feelings towards material objects, it was as if it completely dropped from the mind. The mind was completely, there was no attachment at all within the mind towards any manner of material form. เรารู้ว่าเรื่องความยึดมั่นถือมั่นในกายตนเนี่ยเราละออกไปได้แค่ส่วนหนึ่งจาก3 ส่วน And I knew that attachment and clinging towards this body had been let go of by one portion, by 1/3. พอจิตลดระดับลงมาให้เราได้เห็นความกระเพื่อมของจิตนั้นเราก็มาพิจารณาว่าทำไมอารมณ์นี้ไม่ดับไปจากใจ And knowing for myself that the change of my mind, that the kilesas had lessened to some extent, then I asked myself, why is it that these emotions have not completely gone from the mind? ก็เพราะว่าเราก็รู้ว่าเพราะว่าเราเห็นอสุภะภายนอกมากกว่าเห็นอสุภะภายใน And I knew that it was like this because that I was seeing the asupa or the unattractiveness of things externally more than I was seeing it internally. ต่อจากนั้นเราก็พยายามที่จะย้อนกลับมาพิจารณาอสุภะในกายตนให้มากขึ้น And so after that I returned to contemplating the loathsomeness of the body, but more so with concern to my own body. เราอยู่ที่สาขาที่พัดบึงเขาหลวงนี้ระหว่างนั้นมีอยู่ช่วงหนึ่งพอดีหลังจากนั้นหมู่คณะพอดี
งจากเข้าพรรษามาแล้วออกพรรษาก็มีพระเขาทำกฎกันนะในวัดอันนี้มีเพื่อน2 คนก็ทำกฎที่พระใช้นะกลางกฎเสร็จ2 อันแล้วก็มาให้เราดูว่าไหนสวยกว่ากัน And my practice continued on that Pansa for that rains retreat, and then after the rains retreat there was a period where some of the monks there they were busy making requisites, in particular the umbrella which monks often use when they go off travelling, which they hang a mosquito net over, and they had made 2 of these umbrellas, and they brought them to me wanting to know which one was better or which one was more beautiful than the other. ตาเราเห็นรูปกฎ2 อันนะจิตเราเป็นกามากเลยเราเห็นว่า2 อันนี้ไม่มีอันไหนสวยกว่ากันมีสภาวะเท่ากัน And from my mind looking at those, it was completely impartial. There was absolutely no difference between the 2 of them. คือกฎ2 เล่มนี้เนี่ยประกอบไปด้วยธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟเหมือนกันมีสภาวะไม่แตกต่างกัน Meaning that both of these umbrellas were made up of the 4 elements, and that there was absolutely nothing, there was no difference between the 2 of them. เราก็ถอยจิตออกมาเราก็คิดว่าต้องพูดตามสมมุติของโลกเขาเราก็เลยพิจารณาดูให้ดีว่าอันไหนจะสวยกว่าอันไหนเราก็บอกเขาไปตามความรู้สึกของสมมุติ And seeing like this, however, I pulled my mind back and knew that I would have to speak according to like conventional terms, and so I told them which one that I thought was the better of the 2, according to whatever attributes each one had. การพิจารณาในวัตถุธาตุทั้งหลายนั้นแตกละเอียดไปหมดเราไม่ต้องพิจารณาอะไรแล้ว And so for myself, any contemplation of material objects, material form or what have you, it completely broken, it completely come to an end. แต่เรื่องนี้ถ้าพูดถึงฟังยากเข้าใจยากเพราะว่ามันไม่เป็นโดยทั่วไปส่วนมากตรงนี้การที่ติดจิตจะไม่ติดอยู่ในวัตถุธาตุทั้งหลายมันต้องถึงในระดับ3ที่จะละวางได้แต่เราเป็นก่อน This aspect of completely having put down all attraction and aversion towards material objects, this may be very difficult for you to understand, because generally this state of mind does not happen at that level of the Dhamma. It normally arises more at the 3rd level of Dhamma, namely for those of you who don't understand being an anagami. แต่เราจะไม่อธิบายให้ละเอียดหรอกเพราะว่าเรามาพิจารณารู้ในภายหลังแล้วแต่เรายังไม่อยากจะอธิบายให้ละเอียดเพราะว่าจะเล่าเรื่องทั่วๆไปก่อน And it wasn't until some time had passed by that I completely understood why this had happened. However, I won't go into that in great detail because that will take some time. I will just relate things in more general ways. ว่าเหตุอันนี้มันเป็นเพราะอะไรเราก็รู้จักอยู่ And I knew it was because things were like this. I knew the causes as to why things were like the way they were. หลังจากนั้นเราก็คิดว่าอยากจะฟังธรรมของหลวงพ่อชาเพราะว่าเราไม่รู้จักว่าการฟังธรรมนั้นฟังธรรมะเป็นยังไงว่าเราไปปฏิบัติเอง During that time, I had this feeling that I wished to listen to the Dhamma of Ajahn Chah, because normally I did not listen to Dhamma. I spent more time just concerned with my own practice. แต่ระหว่างออกพรรษานั้นพอดีพระก็ไปฝึกหัดภาวนาที่ป่าช้ากันป่าช้าห่างจากวัดประมาณสัก2 กิโลป่าช้าสาธารณะคือพระก็ไปพระที่วัดเนี่ยก็ผัดเปลี่ยนกันไปการกดภาวนาอยู่ทีละ2 รูปบ้าง3 รูปบ้างแล้วมีวันหนึ่งเราก็คือว่าเรารอคิวไงจะไปทีหลังต้องให้พระอาวุโสไว้ก่อนคนละ3 วัน 7 วันอะไรเงี้ยเราก็รอไปเรื่อยๆก็ไม่มีโอกาสว่าพระอาวุโสนั้นเขาจะต่อคิวกันไปแต่เราก็เคยไปเยี่ยมเขาตอน 2 ทุ่มไปเยี่ยมพระที่อยู่ป่าช้าเดินไปกลางคืน
แต่เราไปพิจารณาดูว่าถ้ามาอยู่สองสามคนนี่เราไม่อยู่หรอกใจมันมีกำลังมากถ้าไปอยู่ก็อยู่คนเดียวดีกว่าถ้าอยู่สองสามคนก็ไม่กลัวอะไรที่มีเพื่อนแต่หลังจากนั้นเราก็ไม่มีโอกาสได้ไปอยู่กับช้านะ In that period after the rains retreat, a number of the monks, they would go off to practice in a cremation ground, which was just a few kilometers away from the monastery, and it was quite popular, and so there was quite a number of monks who wished to go there, and so the priority was given according to seniority, and each one would go for 3 days or for 7 days, and they would normally go there in pairs and hang up their umbrellas and put up their umbrellas and hang the mosquito nets and live there for a short period of time and practice. And I didn't actually get an opportunity to go and practice there because of the number of monks who wanted to go, and I wasn't so senior. However, I did go once to see them at about 7 or 8 o'clock at night, and seeing that they were there going to practice there together in pairs, I actually thought to myself that I don't want to come here like this anyway. I didn't think it was the right way to practice because my mind was very, very strong at that time. แล้วเราก็รู้ว่าจิตใจของเรานั้นมีกำลังแล้วก็รู้สึกว่าไม่หวั่นไหวแต่ว่าพอดีการที่จะไปอยู่ป่าช้านั้นต้องรอเวลาแล้วเราก็คิดว่าไม่มีเวลาแล้วเราต้องย้อนกลับไปวัดหนองโพงหลังจากอยู่ที่เมืองเขาหลวงได้6 เดือนตอนต้นปี2522เราก็ย้อนกลับไปที่วัดหนองโพงAnd like I mentioned, I never did get to have an opportunity to go and practice there. But however, at that time, my mind was very strong and unshakable, and so it didn't bother me that I did not have the opportunity to go there and practice or test myself out like that. And by the end of the year, I had to return to Wat Papong, so I lived at that monastery at Wat Bun Khao Luang for about 6 months, and then at the start of the new year, that's when I had to return to Wat Papong. พอจะหลังจากที่เรากลับไปวัดหนองโพงไม่นานแล้วก็มีกิจธุระที่ต้องลงไปกิจนิมนต์ที่กรุงเทพกับหมู่คณะแล้วหลังจากนั้นแล้วมีหลวงพ่อองค์หนึ่งซึ่งเป็นลูกศิษย์หลวงปู่ขาวท่านไปพักอยู่ที่กรุงเทพแล้วก็กับญาติโยมก็นิมนต์ชวนให้เราขึ้นไปกราบครูบาอาจารย์ทางคือหลวงปู่บุญนานะชวนให้เราไปกราบครูบาอาจารย์ลูกศิษย์หลวงปู่มั่นคือหลวงปู่ขาวหลวงพ่อชวนหลวงพ่อแบนแล้วหลวงปู่กินนารีไม่ถึงขึ้นอีสานนะครับ ตอนนั้นพอผมไปอยู่วัดหนองโพงไงแล้วผมก็มีกิจนิมนต์เข้ากรุงเทพไปกับหมู่คณะแล้วก็คือไปฉันในบ้านแต่ผมจะเล่าให้ย่อไม่ได้เรียนยาวแต่ที่จะไปกราบหลวงปู่ขาวหลวงพ่อนั้นก็ต้องขึ้นอีสานใช่พอไปอยู่ภาคกรุงเทพเสร็จแล้วนี่หลวงปู่บุญนาเนี่ยโยมคนนิมนต์ให้หลวงปู่นำคณะพาไปกราบครูบาอาจารย์ทางธรรมยุทธเพราะว่าท่านเป็นลูกศิษย์หลวงปู่ขาวเนี่ยเพราะว่าท่านเข้าง่ายอันที่ผมก็อยู่ที่นั่นเขาก็เลยว่าขอนิมนต์ให้ผมไปด้วยผมก็ยินดีเพราะผมก็ไม่เคยไปกราบครูบาอาจารย์ที่ท่านเป็นพระแบบดีแบบชอบผมก็เลยได้มีโอกาสเดินทางไปโดยรถบัสนะเพราะว่าคณะไปหลาย10 คน Shortly after I returned to Wat Papong, I had to go on an invitation to Bangkok. It was on an house invitation, and when I went there, some of the lay people there that I knew, they invited me to go along and to pay respects to another monk who was a disciple of the Venerable Ajahn Kao. Ajahn Kao was a direct disciple of Luang Por Mun's, Ajahn Mun's, and so went to pay respects to him. And shortly after that, these lay people, they were actually organizing a trip to have this Ajahn, whose name was Luang Por Bunna or Ajahn Bunna, to lead
a party of lay people and monks to go up to the north of Thailand, northeast of Thailand, and pay respects to a number of quite prominent and well-known monks who were direct disciples of Ajahn Mun, and so they invited me to go along as well. ก็ดีที่ได้มีโอกาสไปกราบหลวงปู่ขาวแล้วก็ได้ไปส่งน้ำท่าน And so it was really good that I had this opportunity to go up and pay respects to the Venerable Ajahn Kao, who was a disciple of Ajahn Mun, and I also had the opportunity to help the other monks when they were giving him a bath. แล้วได้ไปกราบหลวงพ่อจวนที่ภูทอกหนองคายจังหวัดหนองคาย And also went to the province of Nong Khai and went to see Ajahn Dtun. แล้วมากราบหลวงพ่อแบนที่จังหวัดสกลนคร And then travelling down to the province of Sakonnakorn to see the Venerable Ajahn Ban. แล้วมากราบหลวงปู่กินนารีซึ่งเป็นลูกศิษย์หลวงปู่มั่นเป็นอาจารย์หลวงพ่อชาอยู่ที่นครพนม And also going over to Nakhon Phanom to pay respects to Ajahn Kinari, who was also a disciple of Ajahn Mun and also an Ajahn of Ajahn, one of the Ajahns of Ajahn Chah. แล้วก็ย้อนกลับไปที่วัดหนองมะพงไปกราบหลวงพ่อชาแล้วก็เราก็ไปอยู่ภาวนาที่นั่นต่อ And then we went down to Wat Pah Pong to pay respects to Ajahn Chah, and I remained on there practicing on at Wat Pah Pong. เนี่ยต้องเข้าใจนะว่าแต่ก่อนวัดหนองมะพงเนี่ยพระอยู่กันแบบง่ายๆกุฏิไม่มีมุ้งลวดแล้วห้องน้ำก็ใช้ห้องน้ำรวมซึ่งบางทีก็เป็นห้องน้ำไม่มีหลังคามีแต่ฝา3 ด้านแล้วก็มีตุ่มน้ำข้างในต้องตักน้ำเข้าไปไว้ในตุ่มแล้วก็พื้นก็เป็นพื้นไม้กระดานที่ก็ยืนส่งน้ำใช้ผ้าอาบอะไรต่างๆเนี่ยแบบเรียบง่าย You must understand that back in those days practicing at Wat Pah Pong, life was very simple. In the huts, just very simple huts with no mosquito netting and other comforts that there could be, and also having to use communal bathrooms. And bathroom may not be quite the right word sometimes, like the bathing area. It was just like it just had walls. There was no roof, and there would just be like these large storage jars in there where we would have to carry water to fill them up, and that's where you would have your bath. There was just like these planks of wood underneath where you stood on and took your bath in a shed like that. การนั่งสมาธิหรือว่าการนั่งสมาธิส่วนมากก็ใช้ผ้าปูนั่งในผืนเดียวปูกับไม้ไม่มีบอร์ดรองแบบนี้ปูกับไม้หรือไม่ก็กับพื้นหินหรือว่าเราปูกับพื้นดินก็ใช้ใบไม้รองแค่นั้นก็นั่งได้ And when it came to sitting in meditation, there was just putting my cloth my sitting cloth on the wooden floor or on the stone floor if it was outside. If it was sitting on the earth, then maybe just putting down some leaves and then spreading my cloth down on top of that, and that's the way one had to sit in meditation. แต่ตอนกลับไปวัดหนองมะพงใหม่ๆนั้นเรามีโอกาสได้สนทนาธรรมกับเพื่อนสาธมิกรูปหนึ่ง However, when I just got back to Wat Pah Pong, not having been there not so long, I had the opportunity to have a chat about Dhamma with one of my friends. สมัยก่อนนั้นเขาเวลาเขาคุยกันถ้าคุยกันส่วนมากจะคุยเรื่องการแบบภาวนา Mostly back then when monks used to chat with each other, they would normally talk about Dhamma. เรานั่งฉันน้ำเนี่ยนั่งฉันน้ำกันนั่ง2 คนที่กุฏิเราจะคุยกัน And the two of us, we were sitting together at a hut, just having a drink together. วันนั้นเพื่อนสาธมิกซึ่งเป็นพระอาวุโสท่านก็มีเมตตาธรรมดีท่านก็ถามว่าตันแก้วน้ำใบนี้ท่านดูแล้วท่านเห็นเป็นยังไง And my friend, who was more senior than me, due to his metta or kindness, he was trying to be kind and offer teaching to me, and so he had a cup in front of me, and he asked me, "Dan, how do you perceive this cup? How do you see this cup?" เราก็บอกว่า
เรามองดูแล้วเนี่ยเรามองดูแล้วก็เฉยๆคือว่าใจเราเห็นสักแต่ว่าเห็นเราเฉยๆ And my mind, it was quite indifferent in seeing it. It was just seeing it. That's where my mind was. เพื่อนเขาอยู่กับครูบาอาจารย์หลวงพ่อชามาตลอดพรรษานั้นเขาก็ว่าไม่ได้ตันดูงั้นไม่ได้ตันต้องพิจารณาให้เห็นแก้วนี้แตกก่อนที่มันจะแตก My friend, however, said, "Dan, you can't look at things like that." He said, because he'd been living with Ajahn Chah for the past rains retreat. He says the way you have to look at this cup is you have to see the breakage of this cup before it actually breaks. พิจารณาเห็นความไม่เที่ยง That is namely seeing the impermanence of things. แต่เราไม่อยากพูดตอนนั้นมันทะลุไปหมดแล้วไม่อยากพูดคือว่าเราเห็นมันทะลุไปหมดแล้วมันเป็นกลางเป็นอุเบกขาแล้วสักแต่ว่าเห็นนะ However, I didn't want to say anything at that time because my mind had just completely gone right through all that kind of stuff. And so, in seeing an object, my mind was just seeing it. That's all there was. There was complete neutrality towards things. เห็นมันก็สักแต่ว่าเห็นไม่ต้องพิจารณาให้มันแตกให้เป็นอะไรแล้วเพราะว่าจิตมันเห็นแตกก่อนแตกไปแล้ว In seeing, there was just seeing. I didn't have to contemplate to see the impermanence of this thing because my mind had already gone beyond seeing that. It knew that things. It knew the breaking before things actually broke already. ไม่เพื่อนที่ท่านหวังความเจริญในธรรมส่วนมากคุยกันก็คุยแต่เรื่องธรรมะกันไม่ค่อยคุยเรื่องทางโลกกันสมัยก่อน And it was good that in those days, friends in the monastery they wished for development within the Dhamma, and normally they would only speak about the Dhamma with each other. ก็พอกลับไปอยู่กับหนองพงเราก็เร่งภาวนาของเราแต่เรารู้ว่าเราจะภาวนายังไงเพราะว่าหลังจากผ่านสภาวะตรงนั้นแล้วเรารู้ว่าต้องเจริญศีลสมาธิปัญญาเนี่ยเพื่อจะพิจารณากายในกายให้ละเอียดเข้าไป Being back at Wat Pah Pong, I then intensified my meditation practice, and I knew what was necessary in the practice. I knew the way of practice, and I knew that the practice was namely that of sila, samadhi, and panya on a more refined level, and that I had to contemplate more within my own body. เราไม่สงสัยในทางในการปฏิบัติ And I had absolutely no doubts of the way of practice. แล้วเรารู้ว่าเราจะทำอะไรต่อไป And so I knew what I had to do after that, what was needed of me. ระหว่างที่อยู่ที่นั่นพอดีช่วงเทศกาลสงกรานต์ประเพณีของชาวไทยก็จะมีพิธีทำบุญตักบาตรทางเทศบาลทางอำเภอวารินก็มานิมนต์พระวัดหนองพงไปบิณฑบาตที่สนามกีฬาเทศบาลนะที่อำเภอวารินก็โดยมากพระก็จะไปเอารถบัสมารับไปกันทั้งวัดเพราะว่าชาวบ้านก็ถือเป็นงานบุญช่วงวันสงกรานต์เขาจะมาใส่บาตรกันเป็นร้อยคนเป็นพันคนหลายร้อยคนไปเป็นพันคน And it's practicing on at Wat Pah Pong through until the period of the Thai New Year, the Songkran period, which normally falls around the middle of April, and as is the custom, it's a time for merit making, and so there's these quite often in various places there's large festivities arranged for people to come together and to make merit. And in that area, the local council at their sports field, they invite monks from quite a number of monasteries to come together and to walk almsround there, and you get lots of people coming together, many hundreds or thousands of people. They come to the sports field to offer food to all these monks. วันนั้นเราก็นั่งรถบัสจากวัดหนองพงไปที่สนามเทศบาลที่เขาเตรียมจัดโต๊ะเก้าอี้เตรียมชักประชาชนเตรียมใส่บาตรแล้วก็เขามีเต็นท์ให้พระนั่งเก้าอี้นั่งรอเวลาที่จะบิณฑบาต And on that day, the monks of Wat Pah Pong, we travelled out of the monastery on a bus which had been arranged to take us there, and upon arriving at the sports stadium, they allocate seats for the monks to sit on according to the monasteries, and there's tents and different things there for people to sit in.
โต๊ะที่วางอาหารก็เป็นแถวยาวแล้วคนก็หลายร้อยคนเยอะแยะไปหมดเรานั่งเราก็ไม่ค่อยได้ออกจากเมืองไม่ค่อยได้ออกจากวัดพอไปเห็นคนแล้วก็นั่งเก้าอี้รอแล้วเราก็มองคือว่ามองไปสายตาเราเนี่ยมองภาพรวมไปทั้งหมดเลยบริเวณนั้นที่เห็นคนกำลังจัดโต๊ะจัดอาหารเป็นแถวไปมองภาพรวมไปเห็นคนหลายร้อยคนมาก And in the area there is they arrange a long string of tables where they put out all the food, and so you get lots of people around those tables, and this is the monks, they walk almsround going past those tables, and so there's all this food that's arranged out there and all these people milling around, and I looked out towards these tables and just saw all the people there. There was loads, many hundreds of people. แต่ว่าระหว่างที่เราเดินทางไปเนี่ยหรือตลอดทุกๆวันเนี่ยจิตเราจะเป็นหนึ่งมากนะมีสติอยู่ปัจจุบันอยู่แทบตลอดเวลา And in traveling out of the monastery, just like it's normal in my practice, my mind would be one-pointed. It was very gathered and centered. I was never sending my mind out to external things. พอดีเรานั่งอยู่แถวหน้าเต็นท์เก้าอี้ตัวทั้งหน้าเต็นท์แล้วพอเรามองภาพรวมไปมองภาพทั้งหมดเนี่ยเราเห็นภาพรวมทั้งหมดแล้วมันก็บันทึกอยู่ในใจของเรา And sitting there in the tent that they had put aside for the monks, I happened to be sitting in the front row, and I just looked out and I can still remember the picture to this day. พอเราหลับตาลงภาพรวมนั้นที่เราลืมตาเรามองเห็นมันก็อยู่ในใจเราพอเราหลับตาเราก็เห็นภาพที่เรามองเห็นก่อนหลับตาแล้วเราก็ถามไปในจิตว่าสภาวะที่แท้จริงของคนพวกนี้เป็นเช่นไร And having looked out at the crowd of people, I closed my eyes, and then I asked myself, what is the true condition of all these people, of the people in this mental picture that I've seen just prior to this? ภาพที่ปรากฏในจิตของเรานั้นอีกขณะจิตหนึ่งต่อมาก็เกิดสภาวะแปรเปลี่ยนไปคนไม่ว่าผู้ชายผู้หญิงหรือเด็กนั้นก็เน่าเปื่อยผุพังไปแตกกระจายไปหมดเนื้อโต๊ะหรือว่าวัตถุสิ่งของก็แตกกระจายพังลงไปหมดละลายไปเป็นธาตุดินธาตุน้ำ And in another mind moment, another mental picture arose in my mind, and all these people started breaking down into decaying corpses, into all manner of decaying corpses. All the tables were broken up and scattered about. Everything was just collapsing and breaking down. หลังจากนั้นก็มีลมพัดผ่านมากลุ่มหนึ่งพัดผ่านไปเป็นธาตุลมคือพอแตกกระจายเป็นธาตุดินธาตุน้ำก็มีลมพัดผ่านไปให้รู้ว่าเป็นลมที่เหมือนว่าพัดเหมือนลมพายุทะเลทรายมันพัดฟุ้งไปหมดลมบริเวณ And during that, while seeing that, as everything was breaking down into the earth or water element, then it was as if the air element, the wind, came blowing through. หลังจากนั้นเราก็ถามไปในจิตว่าสภาวะที่เป็นปกติเป็นเช่นไร And then after this, I asked myself, what is the normal condition of things? ทุกสิ่งทุกอย่างก็ย้อนทวนหมดคืนสู่สภาวะของวัตถุสิ่งของหรือคนผู้ชายผู้หญิงหรือเด็กยืนอยู่ในสภาวะเหมือนเดิมย้อนกลับมารวมเหมือนเดิม And having that thought, everything went back into reverse and everything built itself back up together again and went back to its normal condition. จิตเราเข้าไปสู่ความสงบนิ่งเงียบมาก And the mind entered into concentration. It was really still. พอได้เวลาเขาก็ประกาศเครื่องขยายเสียงว่าให้พระเตรียมตัวที่จะรับอาหารรับประทานอาหารในการออกบิณฑบาต And then shortly after that there was an announcement telling the monks to get ready to go on almsround to receive food. พอเราลืมตาขึ้นเนี่ยจิตเราเป็นอุเบกขามากเลยเป็นหนึ่งมากจิตไม่ยินดียินร้ายในสิ่งทั้งหลายทั้งปวง When I opened my eyes
to get ready, my mind was very firm and still and equanimous, and there was absolutely no attraction or liking or disliking towards anything at all. My mind was just was completely still. วันนั้นจิตเราสงบอยู่อย่างนี้จิตเป็นหนึ่งเป็นอุเบกขา And for that day, my mind was very equanimous and still like this. หลังจากนั้นเวลาที่วัดหนองพงเขาจะมีกิจนิมนต์ไปฉันที่บ้านเนี่ยพระไปที9 รูปเนี่ยไปมีหลายสายเพราะพระมีเยอะเนี่ยก็ไปหลายบ้านแล้วก็บางทีเราไปฉันในบ้านนี่ก็จะนั่งแบบนี้นั่งเรียงแถวส่วนใหญ่เราก็จะเป็นพระก็อยู่ก่อนองค์สุดท้ายสัก3-4 องค์เราก็จะเวลานั่งรอพิธีเนี่ยเราก็จะฝึกซ้อมการพิจารณาเราอยู่เสมอคือกำหนดให้ประธานสงฆ์หรือเพื่อนสาธมิกเป็นโครงกระดูกบ้างเป็นซากศพบ้างให้เกิดขึ้นในใจของเราทำนี้เป็นประจำ And after that, then there would be some days, some occasions when, as is normal in Thailand, sometimes to go out on a house invitation to take the meal at a lay person's house, and normally you would go as a number of 7 or 9 monks, most often 9 monks, and the monks would go off to a house and sit in a line just like we are sitting here. And for myself, not being so senior, then I was normally like 3 or 4 from 3rd or 4th from the end of the line. However, I would always make a practice of seeing the other monks who were going off to the other end of the line, from the more senior monks down. I would always turn them into corpses and skeletons decaying. I would just make a practice of doing that, just seeing them like that. แล้วเราก็มากำหนดตัวเองให้เป็นโครงกระดูกหรือซากศพตามแต่ว่าการพิจารณาเห็นกายในกายตัวเองก็จะยากสักหน่อย And then I would bring this into myself and see myself in their own condition. However, the practice of turning these reflections in upon oneself, contemplating the body within one's own body, this is more difficult. ไม่เหมือนกับการกำหนดร่างกายบุคคลอื่นนั้นกำหนดได้ง่ายกว่า Which is quite unlike perceiving these things when looking at somebody else's body. That's more easy to do. เราทำอย่างนี้เป็นประจำถ้าเวลาไปกิจนิมนต์ที่ไหนแต่ปกติแล้วเราภาวนาตลอดทั้งวัน And I would do this frequently, especially when going out on house invitations. And as normal for me, I was practicing every day. แล้วมีอยู่ช่วงหนึ่งพอดีช่วงนั้นมีอยู่วันหนึ่งที่อยู่วัดหนองกระพงตอนเช้าก็ตีระฆังตี 3ไปจะต้องไปทำวัดไปนั่งสมาธิก่อนไปเขาคือตีระฆังตี 3ไปนั่งสมาธิตี 3 ครึ่งถึงตี 4ก็จะเริ่มทำวัดสวดมนต์นะแต่พอเราไปถึงวันนั้นนะเราไปนั่งสมาธิช่วงตี 3ที่จะไปถึงตี 4วันนั้นมันเกิดเหตุการณ์ผิดปกติในร่างกายของเราคือว่าเราหายใจไม่สะดวกเหมือนกับว่าในศาลาไม่มีอากาศเราหายใจไม่เข้าไปในปอดเราก็อึดอัดหายใจไม่ทั่วปอดไม่เข้าไปในปอดรู้สึกอึดอัดรู้สึกนั่งสมาธิก็จะทรงตัวอยู่ไม่ได้เกิดขึ้นมาแล้วนั่งไม่ได้เกิดขึ้นช่วงทำวัดใช่ไหมไม่ก่อนทำวัดจะนั่งตี 3 ตี 4เกิดขึ้นช่วงตอนนั่งสมาธิรอทำวัดใช่ And there was a period after the events that I just mentioned, when there was one particular day, I was still living at Wat Papong, and as was normal, there would often be a morning meeting, and the bell would be rung at 3 a.m. And the monks would go off to the meeting hall and sit in meditation through till 4 a.m. where there would be a period of chanting. However, while I was sitting there was something very strange about my body that day. It was as if I was unable to take a good breath. It was as if I couldn't get any breath into my lungs, like the meditation hall was. There was no air or oxygen in the hall. เสร็จแล้วเราก็เลยคิดว่าสงสัยไม่ไหวที่จะรอทำวัดสวดมนต์คือว่ามันเหมือนว่าจะขาดใจก็เลยคิดในใจตัวเองนะ
แต่ว่าไม่ได้หวั่นไหวเลยคิดในใจเองว่าเราจะกลับไปตายที่กุฏิแต่ไม่ได้บอกเพื่อนนะกราบพระแล้วก็พยายามพยุงร่างกายกลับไปที่กุฏิ And I was feeling in quite a bad way actually, and in sitting there I thought I'm not going to be up to the chanting. I thought the way things feel, I feel like I'm going to die, and my mind wasn't perturbed by this, but my thought was, well, if I'm going to die, I want to die at my hut, and so I decided to get up. I pay my respects to the Buddha Rupa, and then proceeded to make my way back. กลับไปที่กุฏิแล้วก็ไปนั่งสมาธิก็ไม่ได้ก็ต้องนอนภาวนา And when I got back to my hut, I wasn't able to sit in meditation, so I practiced lying in meditation. เหมือนว่าอากาศไม่มีในโลกนี้มันอึดอัดมาก It was as if there was no oxygen in the world. I felt really restricted and uncomfortable. แต่เราก็ไม่สะดุ้งกลัวหรือหวั่นไหวอะไรเพราะว่าเราคิดว่าถ้าเราตายก็เดี๋ยวคนมาก็มาพบเองตรงนี้ However, I wasn't. There was no fear in my mind. I thought, what if I do die? Then they will just come and find me here anyway. โชคดีตอนเช้ามีเพื่อนเขาเห็นว่าตรงที่เรานั่งฉันหายไปคือเราไม่ได้ไปฉันนะเขาก็ฉันเสร็จแล้วก็ตามมาดูว่าเป็นอะไร Luckily that day, one of my friends noticed that I wasn't there for the meal. My normal sitting spot was where I took the meal was vacant, and so he came to look in on me after the meal just to see how things were. กุฏิเป็นกุฏิบันไดแค่5 ขั้นแล้วก็เตี้ยๆพอดีเพื่อนเขาตัวสูงอ่ะเขาก็ยืนโผล่ที่สาบเขย่งไปที่หน้าต่างเพราะกุฏิเตี้ยๆหลังเล็กๆไม่มีมุ้งลวดเป็นกุฏิไม้เป็นหลังพอกางกดได้แล้วก็ปกติแล้วนอนจำวัดก็มีเสื่อผืนหนึ่งแล้วก็มีผ้าปูนอนเป็นผ้าบางๆผืนหนึ่งแค่นั้นแหละ And my friend came by to my hut. My hut was just a very small one, and it wasn't highly elevated. There was only about 4 or 5 steps going up to the kuti, and my friend, he didn't have to actually come up into the kuti. He could just stand there and look through the window. And my hut was quite small. It was only just big enough to open up one of these umbrellas to hang up your mosquito net, and I would just have a thin mat on the floor and a bed sheet over that, and I was lying there. เราก็เป็นคนที่ว่าตอนนั้นเราก็พยุงตัวขึ้นมาก็พูดเขาว่าไม่เป็นไรมากหรอกก็เขาก็หวังดีแต่เขาก็ไปหายามาให้เราบอกว่าเราหายใจไม่สะดวกเขาก็ไปเอายามาให้ And I was able to get myself up, and I told him that there wasn't anything really wrong with me. However, he went off to get some medicine and to bring to me. แต่ก่อนนั้นเราก็เป็นคนที่ว่าปฏิบัติจะตึงไปสักฝั่งหนึ่ง Back in those days, in my practice, I was maybe a bit too strict or a bit too severe in one particular direction. คือตอนเราบวชเนี่ยเราบอกว่าเราจะไม่ฉันยานอกจากเราจะไม่ฉันยานอกจากว่ายังไงเราจะไม่ฉันยาคือว่าเราตึงไปฝั่งหนึ่งว่าเราจะไม่ฉันยาเลยถ้าเราเป็นอะไรก็ปล่อยมันหายเอง By being strict in one direction, meaning that I always had this thought in my mind that if I'm sick, I won't take any medicine at all. I'll just let the body get better by itself. พอดีเพื่อนก็หวังดีเอายามาให้เราก็บอกว่าขอบคุณเขาแล้วบอกว่าเราไม่ฉันยาหรอก And this friend, he brought some medicine, and I thanked him, but I told him that I wouldn't take any medicine. เพราะว่าถ้าร่างกายนี้มันเป็นเองก็ให้มันหายเองเราพูดไปเลยนะ For I told him that if this body gets sick by itself, then it can get better by itself. แต่ก่อนเราจะไม่ฉันยานอกจากว่าถ้าเกิดเราท้องเสียจะเดินทางไปข้างนอกจึงจะฉันถ้าท้องเสียในวัดนี่จะปล่อยถ่ายให้หมดไม่ฉันยา And I would always practice like that for a long time. The only time that I would ever take any medicine was if I had bad diarrhea and I had to travel out of the monastery. But if ever I had diarrhea and I was not traveling, I stayed in the monastery, I wouldn't take any medicine. I would just let things run their course. ปวดหัวปวดท้องเป็นหวัดอะไรจะไม่ฉันยา
if I had a headache or a cold or a fever or what have you, I never ever took any medicine. โชคดีว่าสุขภาพร่างกายไม่ค่อยเจ็บป่วยอะไรเท่าไหร่จะเป็นหวัดบ้างก็เป็นบางครั้งแค่นั้น And I was fortunate enough that I never really had any health problems really, other than the occasional fever. เราทำอย่างนี้อยู่4 ปี And I practiced like this for my first 4 years. หลังจากนั้นอาการในวันนั้นก็ค่อยๆทุเลาขึ้นแล้วก็เพื่อนคนนี้ก็เขาเป็นพระซึ่งชอบไปตอนหน้าแรงก็มีภาษามากกับเราชอบไปหาครูบาอาจารย์ทางธรรมยุทธ์เนี่ยแล้วก็ได้หนังสือมาเล่มหนึ่งหนังสือธรรมะเขาอยากให้เราอ่านเขาก็เอามาให้เราอ่าน And on that day my condition it started to improve, and this friend of mine, he was somebody who normally in the dry season, in the cold season, he would like to go off visiting some of the more famous meditation teachers, going off to different parts of Thailand, and so he brought me a Dhamma book of a teacher to read. เขาก็หวังดีนะหนังสือมาให้เล่มหนึ่งเราเห็นว่าเป็นหนังสือของหลวงปู่เทศรังสีที่จังหวัดหนองคายวัดหินหมักเป้ง And he was somebody who's with good intentions brought me this book. It was a book by the Venerable Ajahn Dtun, who lived in the northeast of Thailand in the Nong Khai area. ไม่รู้ว่าพวกโยมรู้จักกันหรือเปล่ามีใครรู้จักบ้างหลวงปู่เทศ I'm not sure if the lay people here actually know who Lumpur Tate is, Ajahn Tate is. Is there anybody here who knows? แต่ท่านมรณภาพไป10 กว่าปีแล้วมั้ง10 กว่าปีแล้ว12 ปีแล้ว He died about 12 years ago. นั่นแหละแล้วก็ดีหนังสือเล่มนั้นเขียนหน้าปกว่าสติปัฏฐาน 4 And the title of this book was the 4 Satipatthana, or the 4 foundations of mindfulness. เราเหมือนคนโง่เหมือนกบอยู่ในอ่างไม่รู้โลกที่กว้างไกลตัวเรา It's like I was not very smart or stupid. It's like a frog just in a small pond who doesn't know the greater world that's outside of it. ความโง่ของเราที่เราไม่ศึกษาปริยัตินะเมื่อเราอ่านสติปัฏฐาน 4จบลงแล้วเล่มบางๆเล็กๆเนี่ยเรารู้ในใจว่าสิ่งที่เรากำลังทำอยู่นี้คือสติปัฏฐาน 4 And due to that not being smart, that state of mind, I'd never ever studied any theory or scriptures, and once I read this very small book and put it down, then I realized that actually the way I was practicing was the 4 Satipatthanas. เราอุทานขึ้นในใจว่ามีเรื่องอย่างนี้มีอยู่ในโลกนี้ด้วยเหรอเราคิดว่าไม่รู้ว่ามีเรื่องสติปัฏฐาน 4อยู่ในโลกนี้ด้วยเพราะว่าสิ่งที่เราปฏิบัติมันก็คล้ายๆกันกับตรงนี้ที่เรากำลังจะทำอยู่ And I had the thought arise in myself, oh, so there's something actually like this in the world, because I did not know before that and realized that actually the way I was practicing was what was commonly known as the 4 Satipatthanas. สติปัฏฐาน 4ในของบุตรเทศนั้นบอก2ลักษณะวิธีที่พิจารณากายเข้าสู่ความสงบกับทำความสงบแล้วมาพิจารณากาย And in this book of Ajahn Tate's, in practicing the 4 foundations of mindfulness, he taught 2 methods of making the mind peaceful and พิจารณากายใช่ไหมครับเรานั่งสมาธิเราไม่ต้องทำสมาธิเราพิจารณาร่างกายเนี่ยจิตเราเห็นก็จิตจะรวมก็สู่ความสงบอีกวิธีหนึ่งพอนั่งสมาธิไปแล้วจิตสงบแล้วก็จิตถอนมาพิจารณากายจิตก็เข้าสู่ความสงบ He taught 2 methods for concentrating the mind. One was when coming to sitting meditation to reflect upon the body, and through reflection to take the mind into stillness, into concentration. And the second method being to sit in meditation, to focus upon one's meditation object, and then when the mind was peaceful to reflect upon the body and also use that as a method to take the mind into
into emptiness and stillness. ช่วงนั้นเป็นเดือนประมาณเดือนพฤษภาคมปี 2522 ประมาณปลายเดือน